Twari twagiye turabishikiriza kenshi ico ubushikiranganji bw'umutekano bwariko burakora ku bijanye no kurwanya aya masanganya aba mw'ibarabara. Aha twobanza kwibutsa yuko turavye ibiharuro muri no myaka, mu mwaka wahera no mwaka uheze, tugaca tugereranya n'uyu mwaka, ibiharuro vy'amasanganya yo mw'ibarabara yaragabanutse cane. Hanyuma hariho ingingo zitari nke zafashwe n'ubushikiranganji bw'umutekano kugira ngo ayo masanganya agabanuke cane, ziriko ziraja mu ngiro kandi zatumye umutekano koko mw'ibarabara wiyongera. Nazo nye twagiye turazibamenyesha. Harakozwe ibikorwa vyinshi vyo kwigisha abanyonga ingendeshwa mw'ibarabara batari babizi neza. Harakozwe ibikorwa vyinshi vyo gufata impusha za magendo bamwe bamwe bakoresha mu gukora uwo mwuga. Hariho rero n'ibindi bikorwa biherutse gufatwa vyo guhagurukira ziriya modoka bita Probox zitwara abantu cane cane zivuye ruguru zija mu gisagara ca Bujumbura, hamwe n'amapikipiki, mbere n'amakinga. Izo ngingo zose rero ziriko ziratanga umwimbu mwiza ku buryo amasanganya agenda agabanuka cane muri ino misi. Tugarutse rero kuri tuno turorero tubiri mwatanze, iki isanganya ryabereye mu Rutegama rigahitana abantu, ni isanganya ryavuye ku modoka yari ikuranyongwa bijya bimodoka binini yari ikuranyongwa n'umushoferi wo muri Tanzania. Hanyuma rero kubera kuko igihugu ca Tanzania n'u Burundi batanyongera mu ruhande rumwe, abashoferi bavuye muri Tanzania kenshi birakunda gushika bakihenda bakaja kunyongera mu ruhande rutari urw'iwabo. Nivyo rero vyabaye, yagiye mu ruhande rutari urwiwe acahuriraho n'imodoka y'umurundi we yariko anyongera mu ruhande rwiwe, zica zirasekana. Si irya mbere bibaye, vyarabaye birababaje, ariko ngahe gica gikorwa nuko iyo bariko bararuhuka hari ibibanza baruhukiramwo bajya bavuye muri Tanzania, igipolisi kiraheza kikagenda kikabigisha kikabibutsa yuko bavuye muri Tanzania bakinjira mu Burundi umukono banyongeramwo uca uhinduka. Izo nyigisho rero zizobandanya kugira ngo isanganya nka ziriya ziheze zihagarare. Kuri iki co kumusaga naho, nisanganya aho imodoka igitwara abantu yacitse ifire. Ibisita rero isanganya nk'izo rero ziragoye gukinga. Hariho amasanganya twokwita koko ko ariyo masanganya y'ukuri, ni isanganya riba wakoze ibishoboka vyose kugira ntiribe ariko rikaruhira kuba. Niryo rero ryabaye hariya ku Musaga. Ibisigaye nuko mu bushikiranganji izi ngingo zidasanzwe ziriko zirafatwa kugira ngo amasanganya agabanuke cane mu gihugu, bugiye kuzozibandanya kugira ngo umutekano mw'ibarabara utere wiyongera.